Пенси фончӗпе Перекет банкӗн регионти уйрӑмӗсем килӗшӳ турӗҫ. Вӑл амӑш капиталӗпе тӗрлӗ инстанци тӑрӑх ҫӳремесӗр усӑ курма май парать. Малашне сертификатпа пурӑнмалли кӗтес, ҫурт-йӗр хӑпартма, ҫӗр туянсан е ипотека илсен пӗрремӗш тӳлев тума Пенси фончӗн регионти уйрӑмне мар, Перекет банкне каймалла. Коронавирус пандемине пула ӗҫлӗ тӗлпулӑва куҫӑмсӑр майпа ирттерчӗҫ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗ Роза Кондратьева Перекет банкӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫин тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Сергей Анисимовпа интернет урлӑ ҫыхӑнчӗҫ. Малашне ҫемьесен амӑш капиталӗпе усӑ курас тесен тӳрех банка каймалла. Сертификатпа ҫыхӑннӑ ку е вӑл хыпара кредит организацийӗ хӑех Пенси фончӗпе ҫыхӑнса пӗлет. Усӑ курма ирӗк пулсан банк пӗтӗм документа пухса ведомствӑна ярса парать. Ҫакӑ ҫемьесен вӑхӑтне самай перекетлӗ. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакан ҫемьесене амӑш капиталӗн укҫине чи анлӑ сарӑлнӑ ен ҫине пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма кредит средствисемпе усӑ курса яма май парать. Ҫак улшӑну ҫӗршыв Президенчӗн инициативипе пула кӑҫалхи март уйӑхӗн 12-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ законпа ҫирӗплетнӗ. Документсене Пенси фондӗнче 5 кунра пӑхса тухаҫҫӗ те укҫана банк шутне куҫарса параҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри 3888 ҫемье 1 миллиард та 682 миллион тенкӗлӗх амӑш капиталӗпе ипотека кредитне саплаштарнӑ. Вӗсенчен 861 миллион ҫурӑ укҫа Раҫҫей Сбербанкӗнчен илнӗ кредита тӳлеме усӑ курнӑ. Ку вӑл 51%-па танлашать. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 19 миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх амӑш капиталӗн укҫине пурӗ 49 800 ҫемье ипотека кредитне тӳленӗ ҫӗре усӑ курнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Пенси фончӗн уйрӑмӗ ҫакӑн йышши килӗшӳ республикӑри тата тепӗр 17 кредит организацийӗпе тума тӗллевлӗ. Онлайн тӗлпулура тата ҫакна палӑртрӗҫ. Малашне пур ведомствӑпа организаци те клиентсемпе электронлӑ майпа ҫыхӑну тытма пуҫлӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн указӗпе ҫитес 3 уйӑхра 3 ҫул тултарман ачасемшӗн 5000 тенкӗ куҫарса парӗҫ. Укҫана ака, ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсенче тӳлеҫҫӗ. Пулӑшу кӳресси пандемине пула экономика лару-тӑрӑвӗ кӑткӑс пулнипе ҫыхӑннӑ. Укҫана амӑш капиталӗнчен мар, федераци хыснинчен уйӑрӗҫ. Социаллӑ пулӑшӑва вара шӑпах сертификат илнисем тивӗҫӗҫ. Енчен те ҫемьери пӗрремӗш ача кӑҫал ҫуралнӑ пулсан тата иккӗмӗш ача 3 ҫула ҫитмесен. Пепке кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫут тӗнчене килсен те ӑна валли патшалӑх пӗр уйӑхшӑн 5000 тенкӗ уйӑрӗ. Социаллӑ тӳлеве тивӗҫме ашшӗ-амӑшӗн юпа уйӑхӗччен заявлени ҫырмалла. Ҫакна Пенси фончӗн сайтӗнчи харпӑр хӑй пӳлӗмӗнче тума пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Евгения Зиновьева, Михаил Солин.